Haleluya, kuthiwa masingene ngesango elimxinwa egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Eke bazalwane nani bahlali, size apha sizomemeza uYesu osindisayo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Haleluya, sizolanda loo ntliziyo eze yabotshwa zizono zehlabathi egameni likaYesu uKristu waseNazaretha. Buyandisikelela nje ubungqina bukamamfundisi. Haleluya, uthi wayesela, haleluya, engazazi ukuthi uselelani, haleluya, kodwa kunento emqhubayo ngaphakathi ukuthi makaphe ayosela. Haleluya, sona namhlanje sizile kuwe wena ongazaziyo ukuthi uselela ntoni. Haleluya, kuwe wena ongazaziyo ukuthi ujolelani. Haleluya, kodwa namhlanje uYesu uyathetha into ngibona noba izono zakho, haleluya, zizezamdaka. Haleluya, kodwa namhlanje uzile empilweni yakho ukuze azolanda impilo yakho. Haleluya. Hallelujah. Egameni likaYesu waseNazaretha, ndaqonda ukuthi uYesu ngozayilanda impilo kamamfundisi akazange abale ibhiya akaselayo. Haleluya, kodwa walanda. Haleluya, akazange ajonge izimoko lezihambileyo. Haleluya, kodwa wathi ufuna inhliziyo yakhe. Nona namhlanje egameni likaYesu uKristu waseNazaretha sizolanda wena. Haleluya, khathaliseki noba wone izono ezingakanani, kodwa uYesu nanamhlanje ufuna yakho impilo. Egameni likaYesu waseNazaretha sizolanda abantu abanjalo. Haleluya, kusangenwa ngesango elimxinwa. Haleluya, apho khona kungangeni noba ubani. Haleluya, kodwa ngena abantu, haleluya, abavumelene noThixo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Andizothetha kakhulu, kodwa sizomemezela umsindo ozayo egameni likaYesu. Ingasumthatha uYesu nanamhlanje egameni likaYesu waseNazaretha uyayitshintsha impilo yomntu egameni likaYesu waseNazaretha. Noba ubusonqaniwe ngabantu, haleluya, kodwa yena ufika bengumanelisi wenhliziyo egameni likaYesu. Enzokubhidisela inkosi. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Haleluya. Siyaliva ilizwi lenkosi. Sekuthiwa masingene ngesango lemxinwa. Haleluya. Noba sikhona kumhlaba selusakha. Amen. Sibonakala ingathi sibhetere sibahle. Haleluya. Ayikho into engcono esize nayo kodwa size noYesu. Haleluya. Sesiliva ilizwi lithi masingene ngesango elimxinwa ngoba lilo elisebomini obungunaphakade. Haleluya. Eliphangaleleyo lona leli lisentshabalalweni. Haleluya. Nathi ke asizelwanga siyazi lento, kodwa size safumana ukwazana nesango elimxinwa. Haleluya. Selusathane edlalile ngempilo yethu, kodwa ukhona uYesu osazise isango. Amen. Ukhona uYesu ebesithe sihlele ekufeni wathi anilungelanga ukuba manibe kule ndawo, ngoba mna ndanihlawulela ngelile lami igazi. This is where you belong. Haleluya. Into emandi le ngalo Yesu, it doesn't matter ukuthi unamatyala angakanani, it doesn't matter ukuthi uphuma kwi-background enjani, it doesn't matter ubuzalwa ngabazali abanjani. My God, Jesus. Yesu uthi nina ninxaniweyo yizani kum. Haleluya. Noba uzibona ungeyonto, noba uzibona ungena-value, noba uthi ka ujonga ipast yakho uqonda ukuthi uyazonyanya, kodwa namhlanje nanku Yesu. Hallelujah. Nanku ukuvuka komzimba, nabu ubomi obungunaphakade. Haleluya. AmaSirayeli athe atyiwa zinyoka ezinobuhlungu, wathi uThixo Moses ngawenza inyoka. Haleluya. Ozawuthi othe watyiwa yile nyoka uzawujonga kuyo, amen, aphile. Haleluya. It doesn't matter noba usathane ukubethe kanjani, kodwa namhlanje ayikho enye into engcono esize nayo, kodwa sithi kawuphakamise awakho amehlo ngoba nawe uzawuphila. Aba kuyaphilwa kuYesu. zalo sele bencamile abantu. Haleluya. Hey Nkosi yam, ukhona uYesu. Haleluya. Uthathe wajonga esibondeni, my God, uzawuphila. Ayikho enye into engcono esize nayo, ayikho enye isolution, but Jesus is the solution. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Ufika faka ingqeqesho, my God. Bathi abazali bexakiwe kusiqeqesha, kodwa suka fika uYesu afake ingqeqesho. Haleluya, haleluya. Nawe namhlanje ungamthatha umenzo wakho, ayibayibhatalwa. Haleluya. Uvuma ngomlomo, kholwe ngenhliziyo. Haleluya. Sindiswe. Haleluya. Hallelujah. Ukhona uYesu okuyisi-identity, my God. Jesus. Ayikhathaliseki nokuyintombi ebizwa ngamagama onke, my Jesus. Jesus. Wathi ukhona uYesu, khona uYesu. Hallelujah. My God, ukhona uYesu otshintsha izinto. Amen. Jesus. Uhlangene naye, izinto zibuyisana. Haleluya. Ikhona ilizwi kuJohn chapter 9, lo mfana wayimfama. Haleluya. Kodwa wathi wokuhlangana noYesu, amehlo akhe avuleka. Bathi bemfaka ezingxoxweni besithi lo mntu ngumoni, wathi mna into endiyaziyo, bendingaboni, kodwa ngoku ndiyabona. Amen. Hallelujah. Sisiselo Yesu, sisiselo Yesu. Ubuhlangene naye, impilo yakho ayibuyi ifane nakuqala. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Egameni likaJesu waseNazaretha ke sekuthethiwe kakhulu kule ndawo, kuthethwa ngamandla kaYesu ose wanceda neyam impilo ibisebunzimeni kakhulu, uSathana edlala ngayo imihla ngemihla. Kodwa ke amandla kaYesu afika nakweyam impilo, ndamamkela uYesu, ndambona esebenza impilo yam, eyilungisa, eyibeka ebulungiseni, ngoba uYesu ekhona uzorestora impilo yomntu enoba ibifile, kodwa ayivuse idle ubomi egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ngoba lithi izwi likaThixo kwincwadi yabaseEfese, yena uThixo wasidalela kubo ubulungisa bakhe, siphile ebulungiseni sikhona ezantsi emhlabeni. Ngalawo mandla nanamhlanje esimemezela ebantwini bonke abakhoyo kuyo le ndawo ukuthi nawe ulilungisa ngokukaThixo, kodwa uSathana udlale ngayo impilo yakho, ekususa kuba ubulungisa obubufunwa nguThixo, ukuze xa uhamba apha emhlabeni uyongena ezulwini. Linye ikhaya lethu, lisemazulwini. Ikhaya lethu linye, lisemazulwini. Akukho namnye uThixo umntu ofuna yongena esihogweni, ngoba isihogo senzelwe uSathana namadimoni, kodwa ikhaya lethu sonke lisemazulwini, apho sifuneka khona egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Kodwa yonke lo process leyo yento okokubana ukwazi uyongena ezulwini kukuthi wamkele uYesu, ngoba yena uyindlela, ngoba yena ububomi, ngoba yena uyinyaniso. Haleluya. Awusoze uyifumane inyaniso noba bangakuqhatha abantu emhlabeni, noba bangakuxelela u-one no-two ukuba ulungile empilweni yakho, kodwa inyaniso nguKristu Yesu esamamkelayo nathi singamboni, singamazi, singamqiqi into okokubana lo Yesu eneneni uyaphila. Uyaphila uYesu, uyaphila, uyaphila empilweni yethu. Uyaphila uYesu, uyakwazi ukumphilisa umntu noba unezifo kuloo ndawo kuyo, noba udinga ntoni ebomini bakho, kodwa amandla kuYesu okuphumelelisa impilo yakho. Awukwazi uziphathela impilo yakho, impilo yakho iyatshabalala, iyachithakala, isezandleni zakho ngoba uziphathele, kodwa ukhona uYesu okwaziyo impilo yakho ukuyiphumelelisa egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. NguYesu yethu ithemba lethu. Nanamhlanje sophakamisa yena olusaka, nanamhlanje sizomveza. Ukuba usekhona, wayekhona emandulo, nanamhlanje usaphila and usaza kuba khona nakwelizayo. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, makungaphoswa inceba engaka, noba izinto zikuphosile emhlabeni ezininzi ezibaliswa ngabantu, kodwa mawungaphosani noYesu empilweni yakho, ngoba abuyonto ubomi ngaphandle kukaYesu. Abuyonto ubomi, ndiyaphinda, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, abuyonto ubomi ngaphandle kukaYesu. Hallelujah. Sintoni isiphelo sakho Hey. ungenayo uYesu? Hallelujah. Ngoba ikhaya lethu lokugqibela apho siyophumla khona kusezulwini, Hallelujah. akwazi uphumla esogweni. Lithi izwi likaThixo kule ndawo yindawo ekutshixiza khona amazinyo, apho ubuhlungu bakhona bunganyamezelekiyo. Ithi impethu yakhona ayifi, umlilo wakhona ucimeke, ingawungangayi apho, ngoba uThixo akayenzelanga wena le ndawo. Oh Jesus. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, nanku uYesu namhlanje uyamkelwa, akathengisi, kodwa uyamkelwa nje uvuma ngomlomo wakho, ngentliziyo yakho, umamkele, ukholwe kuye, usiyobona ubulungisa, Hallelujah. basiyongena ezulwini. Hallelujah. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, Oh, Jesus. nanamhlanje ke lithi izwi likaThixo, kuhle kwamkelekile emehlweni yakho ukuthi ngabonke abantu bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso. Lo nyaniso leyo nguKristu Yesu. Hallelujah. Egameni likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Egameni likaJesu waseNazaretha, sikhona ke. Hallelujah. Kuthona lisango abalungisa ngena ngalo. Hallelujah. Elisango ke lelo mntu wonke. Hallelujah. Ekuhlweni nje sesikhona elisaka, sebethathile, ayikho enye into esizoyimisa, sizomisa uYesu owafela bonke aboni. Uthi nali isango, elisango ke alingenabani. Haleluya. Kodwa lingena aba basicabileyo base kuYesu. Haleluya. Sikhona emhlabeni, sidakiwe, izinto zikhona ziyaqaleleka, kodwa lithi ilizwi lenkosi kukuwe ubukhetha ukufa okanye ukhetha ukuphila. Haleluya. Siyadlula kulo mhlaba, kukhona apho sibheka khona. Haleluya. Singabonakala ingathi sibubudenge. Haleluya. Kwabaphilayo emhlabeni basibona ingathi siphelelele ixesha, kodwa sazi into enye, ukuba siyedlula, and sidlula nje kunamasango mabini. Haleluya. Likhona elicuthele, kukhona eliphangalaleyo. Uthatha liphi ekuhlweni? Haleluya. Uthatha liphi? I-choice kuwe. Sikhona isihogo, likhona izulu. Haleluya. Zonke ziyasetyenzelwa, siyasetyenzela isihogo, liyasetyenzela izulu. Awuzihlole, wenze i-introspection ukuba wena uphila kwaliphi icala. Kodwa namhlanje sizolonda basekhaya ezulwini. Haleluya. Egameni likaYesu waseNazaretha, ayikhethe bala lamntu, azange afele abantu batheni, kodwa wafela bonke abantu, wafela amanxila. Haleluya. Wafela abafa abathengisa ngemizimba. Egameni likaYesu waseNazaretha, wafela abacinga bababhetele. Hayi, akekho bhetele. Haleluya. NguYesu yethu. Egameni likaJesu waseNazaretha, ngena nawe, indawo isekhona, ungadeli. Haleluya. Ngena nawe, sizela usaka, sizothi uYesu uyaphila, sizothi uYesu unamandla. Haleluya. Ayikho enye into esiyivile thina, sive ngoYesu Kristu waseNazaretha, sagqiba ukumva, sawabona amandla akhe. Haleluya. Awenza umama wawuliyenyukazi. Haleluya. Amadoda esenza ukuthanda kwawo komzimba wakho, ucekisiwe imigqwaliso. atshintshe bamangala abantu. Haleluya. Uthi uzixake wena ungenambeko uyifuna kodwa uba kwayizama ayizameki. Haleluya. Egameni likaJesu waseNazaretha kuyenzeka. Oh, Xa efikile ufika agutyule. Haleluya. Asatyala into entsha bamangale. Haleluya. Ndiyamthanda uYesu wandityisa izono ecrossroad ndangafeba ndabhayiza ndanganxili ndaxaka kodwa into ayenza uYesu uphinde wanditshintsha kwasecrossroad the same place endandiyenyuza kuyo the same place endandenzenza izinto ezimasikizi ndilala namadoda abantu. Haleluya. Kodwa wafika ndicela usimakade intsimbi ehlezinye intsimbi. Haleluya. Ndandingaphangeli wandivulela imisebenzi. Haleluya. Kwinto engajongelanga ngantweni. Haleluya. Ndithetha uJesu waseNazaretha namhlanje ndifuna ukuxelela into eyodwa mntana sekhaya, phuma ebantwini. Haleluya. Phuma kwindimbane. Lithi izwi lenkosi kunemfama eyayimemeza bathi ngoba isihlwele esasihamba noYesu okanye esasilandela uYesu sazama ukuyithulisa kodwa zange amamele yona. Kungona wakhwaza wathi Nkosi Yesu ndenzele inceba. Haleluya. Babekhona besithi hayi bo wena wonke awunawumanyelwa izono zakho zingaka. Haleluya. Kodwa uJesu wafika wamenzela inceba. Into azokunceda wawuze wedwa usuka kokwenu wafika eKapa wakumikisana nabantu awuphume ebantwini. Haleluya. Wawuze eKapa uzofunda kodwa uhamba endleleni yaphela ifuture yakho kodwa awuziqoqe uzikhumbule uze kuYesu. Yesu uyamnceda umntu. Haleluya. Into ezokunceda kuphume ebantwini. Ubusafuna itshomi, ubusafuna ukuqala ubufuze ebantwini uba lo Yesu unjani, bazathi akanguyanga. Haleluya. Bazokulahlekisa kanti awulali wedwa ebusuku, kanti iinyoka zilala nawe wedwa ebusuku, kanti ucinezelwa wedwa ebusuku, kanti udinga wedwa umsebenzi. Haleluya. Kanti ikhaya lakho laziwa nguwe wedwa kodwa wena ubhizi usafuna ukuqala uqonde ebantwini ukuba ndiyihambe nale ndlela. Sizokuxelela into eyodwa, phume ebantwini. Nanku Yesu egama likaJesu waseNazaretha. Thank you Jesus. Hallelujah. Hayibo hallelujah. Hayibo hallelujah. Sisathandaza ngegama likaYesu. Hayibo amen. Sisathandaza ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Wena empilweni yakho awurhaleli na into yobana uzimanye kunye nomdali wakho? Hayibo haleluya. Awurhaleli na wena noba uyachitha ngendlela? Awurhaleli na wena ubomi bakho butshintshe? Awurhaleli na wena ukuthi ukutshintshe indlela ophila ngayo? Hayibo amen. Ngoba ukhona uYesu already for bangayitshintsha impilo yakho. He is ready into yobana angakwazi ukuguqula imeko yekhaya lakho. He is ready for into yobana abuncede ubomi bakho. Hayibo amen. Hayibo haleluya. Hayibo haleluya. Phayana kumabhesi mntakabawo kukhona ibhatyi elibhale ever ready. Hayibo haleluya. That is our Jesus. He is always ready. Nabo mkhwaza ebuzulwini zobusuku uready for ubana angakumamela. Nabo mkhwaza usentolongweni, he is ready ubana kumamela. Nabo mkhwaza usezingxakini, he is ready ubana kumamela. Ithi iBhayibhile akamshiyi umntu, akamyekela umntu. He will never leave you, he will never forsake you. NguYesu wethu lo. Haleluya. Hlala ready for bangahlangula impilo yomntu. Wena namhlanje awurhaleli nowakho umphefumlo ukuhlanguleka, owakho umphefumlo uzophelela phi? Haleluya. Bashumayela abantu apha bechaza ukuthi kunendawo ezimbini, kukhona isihogo, kukhona izulu. Wonke umuntu ofayo engena Yesu ebomini bakhe engabuphili futhi ubungcwele uyahamba uyotshona esihogweni. Hayibo haleluya. Hayibo haleluya. Kodwa hayi liphangalele elo sango eliyasogwena livulekile. Wonke umntu wenza unothanda. Ubani ufuna unxila uyanxila, ubani ufuna ujola uyajola, uba ufuna ukrexeza uyakrexeza, uba ufuna uba lixoki uba lixoki, uba ufuna uba lisela uba lisela. Hayibo haleluya. Ngoba kutheni indlela yakhona iphangalele, kodwa loo ndlela leyo isakwantshabalalo. Loo ndlela oyikhethileyo ebomini bakho isakwantshabalalo. Hayibo haleluya. Hayibo amen. Sesisesababona nabantu abathi basindisiwe, ayikho shame ngomlomo bayatsho bathi ndisindisiwe, kodwa ezimpilweni zabo indlela abaphila ngayo baphila kule ndlela ephangaleleyo, isiphelo sabo sikukufa. Hallelujah. Hayibo haleluya. Jesus. IBhayibhile kunendlela ekhangeleka inhle emehlweni abantu. Hayibo amen. Kunendlela ekhangeleka inhle emehlweni abantu, kodwa isiphelo sayo sikukufa. Hayibo haleluya. Uyakhwaza uYesu apha uthi haya izani bantu, izonongena ngesango elimxinwa. Hayibo haleluya. Kweli sango ele akungeni imithwalo, kweli sango ele akungeni izono, ngoba zizinto ezo ezikubhlokhayo ukuthi ungangena kweli sango ngoba lincinci. Hayibo haleluya. Hallelujah. Hayibo amen. Hallelujah. Sizothandaza egameni likaYesu. Hayibo haleluya. Bhayibhile yami iyachaza uthi more than 2000 years ago uYesu walenga emnqamlezweni. Ekulengeni kwakhe emnqamlezweni ithi iBhayibhile xa ndiyikhatha short le ndawo ithi kwaba khona ijoni elimhlabayo ephangweni. Ithi Nkosi yami iBhayibhile kwaphuma igazi kunye namanzi kwelo phango ela, kwelo nxeba ke lilo ela angena ngalo amalungisa. Singena enxebeni, sifihlwe enxebeni likaYesu Kristu. Wakwashumayela uNowa esenza le nto siyenzayo, esithi abantu mabangene emkhombeni. Hayibo haleluya. Nathi namhlanje njengoba silapha sizothi ngena emkhombeni. Ukubila kwethu oko kuzobuzwa phezu kwakho. Ngena, ngena, ngena emkhombeni. Umgwebo uyeza, isihogo sikhona. Kuyaba buhlungu empilweni yakho maseluzisola selusazihogwena uthi bangelala khona abantu esithi bayangcola, kanti aba bantu aba babethunywa nguThixo ngoba kusinde umphefumlo wakho. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngena indawo esakhona. Ngena indawo esakhona. Ngena indawo esakhona. Nawe wena osindisiweyo, hayi mntaka baba, ngena indawo esakhona. Hayibo haleluya. IBhayibhile kwakhe kwenzeka isito, kwenzeka isimanga sento. Inkosi yami uThixo etshabalalisa iSodom neGomora. Ithi iBhayibhile kwafika isithunywa sathi kuLothe, Lothe phuma apha.